Kamalpur Dolai hangkhorni bisingo khopjak Srirampur kamiyungni khoroknwi nukhungni current short nangwi nukhung thapla chawi thangkha. Borokni mung wngkha Bijoy Debbarma tai Monindra Debbarma. Borokni nukhung current short nangma bai miya horo nukhung khungnwi khamwi thangkha. Phiyaba bongni nok nukhung khamtanio belai kheno nukhungni rang puisa morok manwi kwma baikha, khambaikha, goli baikha. Phiyaba horo current short nangma bai khungnwi nukhung khamwi thangkha. Loge logeno Kamalpurni fire service khwnawi phai naiphaikha, hor bwtha phaikha borokni nukhung khamtanio. Paithago sawi khwnarikha nukhung khamjaknai lukurok. Naitongdi choya kwrwi chini koktwmani bisingtwi o mangpilino. Kamalpur Srirampurni siming chini Kok TV ni koktwma thumwi rohornai Birjoy Debbarmani report, chini Kok TV. O nok je khammani, obo oro nini nok tong hwn khwnao, bahai khe khamkha abo? Tongo, a nok tongo. Nok tongo, mane khamma khe to amo nok kwrwi, amo bazar se. Nogo ani poribar tong chwrai phoi di bai. Tar mane bro hor nangphuru bo simi hor chai thangphuru je bo sai mano. Abo si oro para bo bro mihilai bro chara para masa bang kwrwi te bazar o jakma. Abo phaya konai oro ano phone khe ka, phone khe kha, ang phai phuru nok hawa se hor kai thangkha. Joto bai khe. Hai bai khe phai se phone khai kha, oro ani buphai jong phone khai kono phai bo phai sabi je tora hor kai phai bo kha thang bai se. Hingkai tabuk nwng bo jaga rogo tong? Ang tabuk ta nok gana gini para posi bono chini kaka song oro bono. Miya hor bo mai chao, tini pho mai chao, ma bo bai khe oro. Belai birmano da kwlaijak tabuk? Birmano kwlaijak tabuk khai tong, birmano kwlaijak. Hingkai tabuk obo hai chubachu rok nangmani kok rok kun kwchara da muchung? Abo to tabuk chubachu ma khai to chwngbo ni somoyo. Nangmani ta? Nang chini eka tong, chwngbo mano, sabai mano. Bwswk rokni khoti rok wngkha na? Ani khai to khoti cash dang tongo 70,000. Hingkai te ani si tong si rabo ang phai musaka. Takhuni chwng abo tei dona khai rok. Ani khai jago. Abo bo kami? Imo chimo wngkha Srirampur longo. Srirampur. Srirampur. Kakani umor bwswk rok wngkha na? Ani ko tabuk 52 khai wng tongo. Ek jaga no tonglai manta. Ek jaga pore chura atra atra. Koita digi rogo khamani abo? Khamani hingke dorong lomni 6ta lomni kere 6ta ni kisa age khamka. Bahai khe khamka na? Khamani le kuno saimani ya do. Mane hor nangmani pore se chwng saimani kuno thapa hukha kuno hor khaijak ya. Mami se sungya kaya kotha. O sungya ta. 6ta rok khamani. Bwswk rokni rangmari bwswk rokni obo khoti rok wngkha? Langmari hingkhe total langmari hingkhe to nokbo naikha na, nukha na. Hingkhe ani cash ton tongo o je doganni mal naharnai hinoi prai khibino, mane ekhon tisa ekhon dui ek din bisingo mal naharnai Agartala thangwi ek gari mal naharnai hinoi uansugwi tongmani. Oro ani hisab mote hingkhe 3.5 lakh ni upor tongo. Hingkhe tei ani poribar ni bo tongo. Bini to hisab sara buirokni bere. Wak tok pharwi jomi chimani lang. Hingkhe ar obono bade teibo tongo uko loni labar, labar to prai 3.5 ton moton. Rubber sheet. Rubber sheet. 3.5 ton moton chwng kwnwi o miriwi andra bai ta. Abo hai miriwi 3.5 ton moton labar khoti wngkha khamkha sheet lungjak. Hingkhe tei bini labar ni dani bo motamuti lang puisa khambai khe bini bo kwrwi kha. Abo bono sungkhe no hisab manai no. Onumanik bwswk rok 5-6 lakh obo hai bwswk rok onumanik? Nok total da na nok na joto miliwi ta. Joto miliwi to prai lomni nung 4-5 lakh ya lomni, lomni 80-90 lakh si lomni. Prai koti kasa kasi. Jeta abo to agini purana nok bere ma dadu song amoni simi. Nini o tamsi kwrwi tong. O agini je lang kacham himani nok to nukha na abo gori thamai kha. Te sono chwng di bini bai si ono pore khe 7-8 bori sono tongo. Bachwini bai tei ani poribar ni mirigoi tei sono bo tongo tei ko naidi tamo hino thar bason boson nosto wngkha. Tei pore fridge tridge bibinno ta joto khamai kha kuno tikhe mani ya. Pun mal mata rok oborok hai to. Mal mata bo te musuk kai boni mane yang hor tongma bagwi chaitong muitung hwnkhe joto dukhu sate kharbai kha, ongkhor kharbai kha, hwnkhe tok hwnkhe jojoni bagwi prai 20-25 ta tok, nok to tisa kha, tok jeta kotor, desi tok mang to. Je tok hwnkhe kotor hwnkhe tongkho, hwnkhe chikon hwnkhe joto khamwi thapla chabai kha. Sak deramung rok nukhungni. Sak deramung bo te chwngkha to sak kunu deraliya do. Hwnkhe o je tam hino bono fire service khainai masa. Bo kisa injury wngkha bo te bini saka luha ta yakung nakha na boto chera nakha. Bo last e sai kwrang kha ta. dukhu kisa mankha hinai. Je chini pore hwnkhe aswk dukhu manya. Hoito manwi tikhai phuru rogo ba dora dori khai phuru rogo kisa kuchu abo dukhu mankha tai. Nokni super tuper bebak no khamwi thangkha. Joto, joto super hindi, fridge hindi, lang hindi, cooker hindi, li chum bebak joto. Ek kothai mungsa ba manliya nok bising. Ni tabuk norok tongnani nok rok. Tongnani nok bo tei kotha tabuk kwrwi ta. Bo jaga rogo tong. Bo jaga tong bo tei tabuk para amchaio ko aro to chini takhuk bukhuk mano kaka ba dadu songni borok o jaga rogo no. Bonogo miya horo thukai khe baksa hinkhe kaka chikon kaka to sonogo mai chari charikha tini phungo bo chwng bonogo charikha borok, borok je chatwi charikha ta. Nijini nok kwrwi o bui mang buini je kosto khai khai ajiwi charimani abo to wngya nwng bo bahai rok sana muchung obo hai. Obore kaisa mane sungmani kaham wngkha. Tam hinkhe ba buinogo nwng koidin chana ba. Hinkhe iko tini thana rok phaimani pore borok mane rok ATM phainani kok hata phaina to abo saimanya to sito inquiry khai thangkha. Hinkhe borok phaimani pore khe chwng uansugwi tongo o je kaisa kuchu chubachu rimani, abo twi no chwng o tin chapter rok khaiya hwnwi tongmani hinwi uansukjak tabuk sa porjonto. Mane norok haste hapang ya ba government rokni thani abo hai kuno sanmung rok koimung rok bara tong? Samung, sanmung bote tamo ko tabuk chwng to nai goti nok si kwrwi hinkhe ba nok rok likhe ba berai no chao hinkhe chubachu i somoi logo chubachu mankhe ba mane ja pare hoito kisa manbo chini bagwi khe hajar aphai uansugo ta. Jodi borok jodi kisa man di phano. Ri chumle o je tabuk chum tongmani obo simi da tong. Ani khai ibo hinkai ili i genji ang je kama hinkai abo hinkai buili masi. Ani gamsa hinkai o je miya phai sabi phai phuru twiyo haboi sibo hinkai akono phan toni hinkai borok kisi kama sai mai. Ano phai di packet gamsa kaisa hinkai genji kasa ang ma rwkha.